بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я тха аргӀанара «Бусалба дина сердал» яха программа. Вайна ма харра, беза РабиӀул-аввал бутт хьахиннаб, вай мовлат бутт оал цох. Укх бетта 12-ча тарихьа оршот дийнахьа ваьв эггара везагӀа сий долаш вола Даьла элча Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Вай низ ма кхоачча, дӀахо вай укх бетта дӀайоха программашка вай хьабелгалде хьожаргда Даьла элчан, عليه الصلاة والسلام, вахар. ХӀаьта вай кийчдаь хаттарашта жоп дала оаха студе хьоашалгӀа вийхав дийша саг Евлой Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. АллахӀа укхаза хьа вар беркате долда хьа. Мел дукха дувцар кӀордадерг доацаш да-кх Даьла элчан, عليه الصلاة والسلام, вахар. Из мел дувце ладувгӀа безам болаш, чам болаш хӀама да-кх из. ТӀаккха са хьалхара са хатта безам бар, Ӏабдуссалам, хьога из Даьла элчан, عليه الصلاة والسلام, сират аьле оал вай, из сират яхар фу яхилга да, сират довзар мишта да? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа ший къахетамца беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. السيرة النبوية аьле оал Даьла элчан, عليه الصلاة والسلام, цунгара ما نقل إلينا من حياة النبي صلى الله عليه وسلم, сий долаш вола элчан вахаргахьа, цун дувзаденна, цун вахаргахьа дувзаденна хӀамаш, уж дувцар, цун дунен чу валар, цунга Дала пайхамарал доссар, из Дала зӀамига волча хана цо яьккха йолаш йола ха, цо дин дӀакхайкадеш яьккха йолаш йола ха, иштта цун вахаргахьа дувзаденна цхьацца гӀулакхаш а, цун дегӀа оамалаш а, из дувцар, из да-кх السيرة النبوية аьле оал цох. Иштта из дунен чу ваьннача дийнахьа денз царна хьа, из ший АллахӀа дӀакхетталца цо дунен чу яьккха йолаш йола ха, цун цу ханца дувзаденна дола хӀамаш да уж элчан, عليه الصلاة والسلام, сират. ХӀаьта сират, Даьла элча, عليه الصلاة والسلام, лоацца аьлча, элча вовзар, иштта маӀан долаш да из элча вовзар. Сират ладувгӀар, сират Ӏомадар, цунга, цу хӀамо сенга вуг аьлча, из элча, عليه الصلاة والسلام, из дукха везарг, из дукха везарг. ТӀаккха иштта элча ва из Дала хьакхелла долаш дола халкъа юкъе цул дезагӀа дола хӀама Дала хьакхелла доацаш, иштта волаш ва элча ва из, عليه الصلاة والسلام. Из дукха везарг вугаш дола хӀама да-кх из السيرة النبوية, элчан, عليه الصلاة والسلام, сират. ТӀаккха из элча хьона везача мара кхы, из хьона везар боарамага хьежжа, цу элчан тӀехьаварца, цун суннаташ лораде, цун дукха еза йола оамалаш, цо хьийха оамалаш, уж хьаэца, уж лелае, цунна тӀехьа салот дехка, цун шариӀат лораде, деррига из элча хьона дукха везарга хьежжа, цу боарамага хьежжа да. ХӀаьта из элча дукха везар, хьо цу элчан тӀехьавазарга хьежжа Далла мутӀахьа хилар, Даьла везар, тӀаккха цунга дӀа а кхоачаш, юххера а, лоацца аьлча, из элча везар, цу элчан тӀехьавазар, цунга, цо сенга вуг саг, доккхача диканга вуг цо, из малагӀа дика да аьлча, АллахӀ хьона везари, цу АллахӀа хьо везари. Из АллахӀ везар яхар, АллахӀа везар, ший лай АллахӀа веза волча, Дала цун вахар беркате ду цун, Дала никъ тоабу цун, хоза бу цун никъ, ший къахетамца Дала го бу цун, Дала лораву из, Дала са далар иман чу ду цун, Дала кашлахь чу йоаккхаш йола ха хоза ю цун, атта ю цун, махьшаре Дала къахетам бергба цох, эггара адамаш халча долча хана, эггара чӀоагӀа цу АллахӀа раьза хилар, из АллахӀа вай дезар, АллахӀа вай къахетам бар, эггара чӀоагӀа вай сатувса дезаш моттиг я-кх из къематди, хӀана аьлча, даим вай хургдолаш, даим юхе дусаргдолаш. Иштта цу АллахӀа везаро саг ялсмале вуг, юххера даим хургйолаш ялсмале я-кх из. Иштта цунга кхоачаш дола хӀама да-кх из элча везар, عليه الصلاة والسلام. Из элча везар ала, из элча везар, صلى الله عليه وسلم, из саго ший дег чу из элча везар дӀачӀоагӀде дезаш дола хӀама да из. Меттаца веза, меттаца, иштта мел дувцарагӀа из цунах гӀулакх хургдолаш дац. Дег чу из элча, عليه الصلاة, везар, цо ший дег чу Ӏочудоаккхе, гӀулакх хургдоацаш, из бахьан долаш, цунгахьа чӀоагӀа гӀо деш хӀама да из элча вувцар, цун сират Ӏомадар, хӀана аьлча цун, Ӏаламнаха йоах, цу элчан, عليه الصلاة والسلام, цхьацца хӀама саго Ӏом мел ду, цунгара цхьацца хӀама хьа мел довза, из элча везар сага совдала дезаш да вай. ХӀана аьлча Дала иштта вайтав из элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха из элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай воашта хьоамдаш, вай дезалашта, цӀагӀа дезалашта, зӀамига долча хана берашта, из элча везар, из малав, из дунен чу валар, цун сирас дузна хӀамаш дӀахьеха-хьехаш дас-нанас, царна вовзийта везаш ва из элча. ЗӀамига долча хана берашта из элча везар, цар дег чу из Ӏочудолаш, цар дег чу из дӀалатадолаш, иштта хила дезаш да из. ТӀаккха нагахьа санна из вай вӀаштӀехьадоале, тӀаккха тхьовра яхача тайпара АллахӀ везар, нийсача наькъа тӀа хилар, ийрча мел дола хӀамах лоравалар, хоза мел дола хӀама саго леладар, деррига цунца дувзаденна да. Бухарис дийца долча хьадисагахьа вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше хьабелгалдаьд: «لا يؤمن أحدكم», йоах пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шух цхьаккха иман кхоачаш долаш хургма вац, кхоачаш хинна дӀаоттаргма вац шух цхьа саг, «حتى أكون أحب إليه», со цунна тӀех дукхагӀа везалца, «من والده وولده والناس أجمعين». Ший даьх-наьнал а, ший дезалел а, масса болча нахал дукхагӀа цунна со везалца цун иман кхоачаш хинна дӀаоттаргма дац. Иштта аьннад пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀаьта тахан вай вӀашагӀкхетар, вай е дӀахьош бола болх, ер Дала баь къахетам ба-кх, Дала вайх баь къахетам ба-кх из. Тахан из элча вувца аьттув хилар, из элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хоза гӀулакхаш, цун Дала даь дикаш, из мел доккха дика да, из мел боккха къахетам ба, из бувца, из наха дӀадовзийта аьттув хилар, из боккха къахетам ба-кх, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба-кх вай, хам бе безаш вай, доккхал де дезаш, иштта болх ба-кх из. ХӀаьта тахан вай вӀашагӀкхетар, е болх, из элча вувцар, Дала Къуръан чу хьадоссадаь долаш дола аята мутӀахьа хинна, иштта цунца дувзаденна да-кх, хӀана аьлча АллахӀу Ӏазза ва джалла ший сийдолча Къуръан чу вайга амар деш йоах: «وذكرهم بأيام الله», йоах Дала. Царна дагадохийта, царна довзийта, дагадохийта, хьоахадий Даьла денош. Даьла денош яхар цу деношкахь лийга ниӀматаш яха маӀан доал цун. Доккхий ниӀматаш. ХӀаьта вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, из дунен чу вайтарал доккха дола ниӀмат дац. Къаьстта цун уммата долаш дола вайна къаьстта доккха ниӀмат да из. ТӀаккха из дувцаргахьа, из хьоахадаргахьа йоах Дала: «إن في ذلك», боккъала цунгахьа, «لآيات», йоккхий белгалонаш я, «لكل صبار شكور», сабар деш мел волчунна, шукр деш мел волчунна йоккхий белгалонаш я цунгахьа, аьнна, иштта АллахӀа хьоахадаьд Дала из элча веза, из вувца, цун сират довза иман, тавфикъ лолда вайна. Амин. Амин. Ӏабдусалам, тӀаккха из АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу Даьла элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахавеш моттигаш ювц вайна, из хьоахае вайна. АллахӀа Ӏазза ва джалла ший сийдолча Къуръан чу дуккхача метте из элча, цу элчан дозал дувцаш, из элча хеставеш, из элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шийна ма миссел дукха веза, шийна гарга ма миссел лакха боарам болаш ва. Из моттигаш Дала Къуръан чу дуккхача метте йийцай. Къади Ӏияд яхаш Ӏалам саг хиннав, Дала къахетам болба цунца, цо къаьстта баб даьд, къаьстта уж моттигаш белгалъеш. ТӀаккха из элча, Ӏалайхиссалату вассалам, из ма миссел веза ва, из ма миссел Далла гарга сий долаш ва, из ма миссел лакха боарам болаш ва, цунна Дала даь дика, цунна Дала денна Ӏилма, из вай хьаькъалаш тӀакхувргдолаш, вайна могаргдолаш, иштта болх бац из. ХӀаьта цхьа кӀеззига Дала Къуръан чу дайстар, цу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьааьнначох, асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, цар хьадийцачох кӀеззига кхетам ду вай из. ХӀаьта ма варра из элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀакхийца цхьан сага низ кхоачаргболаш, Дала иштта кийчваь, Дала иштта везаваь элча ва из, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала йоах цхьан Къуръан аятагахь, Анбия яхаш йола сурат да-кх из. Дала йоах: «وما أرسلناك», оаха хьо ма вахийтавац, аз хьо ма вахийтавац, йоах Дала вай пайхамарга. Аз хьо ма вахийтавац, «إلا رحمة للعالمين», деррига Ӏалама къахетам беш мара ма вахийтавац аз хьо, йоах Дала. Деррига Ӏалама къахетам беш. Ӏаламах Дала баь эггара боккхагӀа бола къахетам ба-кх из элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр ТӀахир яхаш цхьа воккха Ӏалам саг хиннав, цо йоах цу аята маӀан доаккхача метте: «زين الله محمدا صلى الله عليه وسلم», из Мухьаммад Дала хозаваьв, «بزينة الرحمة», къахетама, беррига къахетамца Дала хозаваь, иштта кийчваь Дала хьавайта элча ва-кх из, Ӏалайхиссалату вассалам. «فكان كونه رحمة», из волаш хилар къахетам хиннаб, «وجميع شمائله رحمة», цун дегӀа мел яхка йолаш йола оамалаш, гӀулакхаш, цун йистхилар, вахар-вар деррига адама къахетам болаш, цунна дӀабӀарахьежа, цунгара хӀама хьаийцачунна цунна къахетам болаш, иштта цун деррига гӀулакхаш къахетам болаш, وصفاته رحمة, цун дегӀа куцаш, уж къахетам болаш, иштта Дала вайта элча ва-кх из, عليه الصلاة والسلام, деррига халкъа. ТӀаккха йоах цо: فمن أصابه شيء من رحمته, цу къахетамах шийга хӀама кхачар, йоах, цу элчанна дӀабӀарахьежа, цо яхар хьаийца, из ший дегӀах из дӀатехар, йоах, цунна فهو الناجي في الدارين, дунен а къематдийнахьа кӀалхарваьннар ва-кх из, йоах. Дунен чухь а къематдийнахьа а ца дезаш мел дола хӀамах, Даьла раьза воацаш мел дола хӀамах, ийрча хӀамах кӀалхарваргва из, йоах, из къахетам шийга кхачар. والواصل فيهما, дунен чухь а къематдийнахьа а шийна цунна дезаш мел дола хӀама, Даьла раьза хилар, Дала къахетам бар, хоза гӀулакхаш, хоза оамалаш, дезаш мел дола хӀама гац из кхоачаш хӀама да-кх из, из элча иштта, Веза ваь Дала вайта элча ва-кх из. فكانت حياته رحمة, цун дийна хилар, из къахетам хиннаб, ومماته رحمة, из дӀакхалхар, из къахетам ба, аьннад. Иштта ал-Хайсами яхаш Ӏалам саг хиннав, Дала къахетам болба цох, цо иштта сахьихь да аьнна хьоахадаь хьадис да, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше аьннад аьнна: حياتي خير لكم, со дийна хилар шоана дикан да, وموتي خير لكم, со дӀакхалхар шоана дикан да, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из фу яхар да аьлча, со дӀакхалхачул тӀехьагӀа шун Ӏамалаш гучайоах сона, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Даьла раьза воацачул Ӏамал ший уммата вола саго хьаеча, цунна Даьлагара гешт дар дех аз, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха тахан вай Ӏамалаш тӀакхухьаш я-кх, цу Пайхамара гучайоахаш я-кх, дунен чухь из ший уммат дукха дезаш, цу тӀехьа из уммат бахьан долаш дукха Даьлага вилха, дукха Даьлага хьаставенна, дукха Даьлагара ший уммат дийха, дукха халонаш Ӏайша элча ва из, عليه الصلاة والسلام. ХӀаьта тахан вай цунах эхь хеташ хила деза-кх вай, из гӀайгӀане вугаргволаш йола Ӏамал, цунна халахетаргйолаш йола Ӏамал, из цунна тӀаяхьийта, из гучаяьлча, къаьстта къамагара, къамага диллача, Даьла цаӀ вар, Пайхамар бакъвар дӀадаьлча, эггара чӀоагӀа цунна хьадисашка Ӏа ладийгӀача, хьона цунах из хьаховргдолаш, эггара чӀоагӀа цунна дезар бусалба наьха шоайла барт хилар да. Барт хилар, я. Бусалба наьха барт ийгӀаб яхаш дола хӀама, цул хала хӀама Пайхамара дац, хӀана аьлча из цунна дуккха эзар-эзар хьадисо хьаяхаш дола хӀама да из. Из бахьан долаш иштта из элча везар, вовзар совдоахаш хила веза хӀара бусалба саг. Кхыметтел йоах Ӏаламнаха, деррига Ӏаламнаха къахетам ба из аьлча, мунафикъ наха кхыметтел къахетам ба из аьннад, хӀана аьлча боабарах из мунафикъ нах малаш ба ховш, уж боацаргбараш битаб-кх элчано, عليه الصلاة والسلام. Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа дийца цхьаькха хьадис да-кх, цу деррига Ӏаламнаха къахетам бахьаш вайта элча ва из аьнна, цун маӀан доаккхача метте аьннад цо: وهو رحمة, из элча къахетам ба, للمؤمنين وللكافرين, бусалба наха а, кераста наха а къахетам ба из аьннад. Бусалба наха къахетам хилар кхетам да вай, кераста наха из къахетам хилар фуд аьлча, хьалха дӀадаха долаш дола умматаш шоай пайхамарашка уж духьал баьлча, шоай пайхамараш царна моастагӀал дича, Везан Даьла, хӀалакбелахь ер нах яхаш, цар иштта дуӀаш, Дала уж нах хӀалакбеш, шахьараш кӀалтӀаетташ, фордаш тӀадоахаш, иштта лазараш ухийташ, доккхий Ӏазапаш ихтад. ХӀаьта вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, из дуӀа ца деш, уж хӀалакбе аьнна ца оалаш, цар Ӏазап тӀехьатеттарца царна Дала иштта, царга а кхыметтел из къахетам дакъа кхоачаш, иштта элча ва-кх из, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта волаш элча ва-кх Дала вайга вайтар. ХӀаьта доккха ниӀмат да из хам бе безаш. Дала Къуръан чу хам бе вайга амар даьд, хам бе безаш. «لئن شكرتم لأزيدنكم», йоах Дала. Оаш хам бой, аз совдоаккхаргда шоана, йоах Дала, из дика. Аз даьча диканна, са ниӀмата оаш хам бой. ХӀаьта из элча доккха ниӀмат да, из цун куц даь вай даргдоацаш, вайна де могаргдоацаш. Из бахьан долаш, из везарца, из вовзарца, цун суннат лорадарца, цун мутӀахьа хиларца, цунна хам бе деза вай, Дала иштта хам бе иман, тавфикъ лолда вай. Ӏабдусалам, тӀаккха из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, нахаца, хьайбашца мишта хиннав из? Укх аятагахьа хьабелгал ма даьлар вайна, Дала йоах цунга: «Оаха, аз хьо ма вахийтавац деррига Ӏаламах къахетам беш мара». ТӀаккха хьайбаш чу ма доагӀа цу чу. Дуккха моттигаш я Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу хьайбашца къахетам хилар гучадаьккха дуккха моттигаш я. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цхьа кхалсаг хьоахаяьй, циск бахьан долаш жожагӀате хиларца, аьнна, цискаца из къиза хилар бахьан долаш. Цхьаькха кхалсаг хьоахаяьй пайхамаро, из шаккхе Бухарес дийца долаш хьадисаш да, жӀали, цхьа доккха къа даьха кхалсаг хиннай из, цхьа жӀали бӀаргадайнад цунна гӀона гонахьа кхесташ. Из низ дӀа а баьнна, кӀалдиса хьогадаьнна, цу гӀо чу хий хьаэца ца могаш, чӀоагӀа далара гарга даха. Цу чура хий хьаийца, хий молла даьд цо цунна. Цига аьннад пайхамаро, цун къинош Дала гешт даьд из бахьан долаш, аьнна. ТӀаккха Из хьайбашца цунна къахетам хилара дуккха моттигаш хьоахаю. Абу Дауд, Дала къахетам болба цох, цо дийца долаш дола хьадисагахь хьоахаду, Ӏабдуллахь ибн ДжаӀфар яхаш Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьаб хиннав. قال, цо аьлар аьнна: أردفني رسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه ذات يوم. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, инкала тӀа тӀехьашкахьа Ӏохоаваь, иштта цхьан дийнахьа дахар тхо аьнна. فدخل حائطا لرجل من الأنصار. Иштта ансарех волаш вола цхьан къонахчун беш, иштта беш чуваьлар Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, беш йисте. فإذا جمل, цхьа инкал бӀаргаяйр цунна, инкал бӀаргаяйнай цига, инкал хиннай цига. Из инкал иштта ха дукха дӀаэха, кӀадиса, гӀелъенна, иштта цхьа во хьал долаш, иштта метта ял ца могаш, иштта ӀотаӀа, корта лаьтта иштта Ӏобежа, лаьтта Ӏойижа уллаш хиннай из, метта ял ца могаш. Из инкал бӀаргаяйча, тӀаккха йоах, хьажал: فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم, цу инкала из Элча бӀаргавайча, цу Элчанга хьахьежар из, йоах. Хьахьежа, хӀанз иштта елхаш, иштта Ӏимадеш, цу Элчанга цхьа бала кодбеш, цхьа сагото коддеш, иштта из моттиг хилар цунна. وذرفت عيناه, бӀаргаш дизза хий эттар цунна, йоах, цу инкала. ТӀаккха вай кӀезига дӀаийдача, Дала хьаькъал денна доацаш дола хьайба да-кх из инкал. Цу инкалах кхы меттел Дала вайстав-кх из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала къахетаме из хилар, из бакълувш хилар, из къахетаме хилар, из кӀаьда-мерза хилар, цу хьайбах кхы меттел хайтад Дала. Цу хьайбах ха а хайнад из, из шийна хайна Дала, из Элча бӀаргавайча, цунга хьа а хьежа, иштта бӀаргаш хий этта, елха-елхаш, Ӏимадеш, иштта болх баьб цо. А тахан саго уйла е езар фуд, Дала хьаькъал денна, кхетам бенна Дала, дуккха аяташ хеза, хьадисаш хеза, иштта волаш ва сона из Элча везар, из Элча къахетаме хилар, са дег чу хӀана дац хьох аьнна саго, са дег чу кӀезига хӀана тохаш из аьнна саго уйла еш хӀама да-кх из. ТӀаккха فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم, цунна дӀатӀаваха Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, юхе даьнна тӀехьаваьнна дӀаваха вац из, Дала хьакхеллача халкъа юкъе эггара веза вар, Адама тӀехьенах, хьаяьннача тӀехьенах аьла вар ва-кх из, юхе даьнна тӀехьа ца воалаш, فمسح زرفاه, иштта хьастар цо из аьннад, хьаста-хьаста, فسكت, цо хьастача тӀаккха сецар, йоах, инкал. Цига чу аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх инкала да малув аьнна. Цига дӀалаха, хьалаха-лаха хьавоалача, ай, Даьлах хӀана кхерац хьо, укх хьайбагахь Даьлах хӀана кхерац хьо? Кодаш сога ший бала кодбеш ма йий ер, укхунца къахетаме хӀана вац хьо, Пайхамара чӀоагӀа бехк баккхар аьнна, иштта хьоахадаьд. Ӏабдусалам, тӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из миссел нахашца цхьана хьайбаца тӀехьа, из миссел хоза кӀаьда-мерза оамал йолаш, хоза из хьайба хӀанз яхача беса, из инкал хьаста хоза, хоза гӀулакх да-кх цо хьахьекхар. Вай ма чӀоагӀа декъар долаш дар-кх. Цу никъ тӀа вайна дӀадаха барт болаш, вӀаший деза дезаш дӀадаха. ТӀехьара вай чакхдоалаш, нахага хьехам беш, нахага фу аргдар укх мовлат бетта лаьца? РабиӀул-аввал бутт 12-гӀча дийнахьа цхьаболча Ӏаламаша, 12-гӀча дийнахьа, цхьаболчар ийслагӀча дийнахьа дунен чу ваьннав аьнна, иштта хьоахаду-кх Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀаьта ер РабиӀул-аввал бутт вайна хьатӀакхаьча, цхьацца кхел рузкъа чакхъялара, ха чакхъялара, укх хьатӀакхачалехь вай вежарий, йижарий дукхагӀбараш дӀакхалхаб-кх. Тахан дийна диса долаш да вайна, тахан Дала бенна цхьаькха цхьа аьттув ба-кх из, боккха аьттув, из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, из вайза, из дукха везавенна, цун тӀехьа дазаргахьа а, нийсача наькъа тӀа дӀачӀоагӀдаларгахьа а, цун гӀулакхаш, цун оамалаш, хӀара цун гӀулакх шийгахьа Даьла раьза хилар долаш, иштта гӀулакхаш да-кх Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьийхараш. ТӀаккха иштта волаш ва Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо вайга яхаш дола хӀама, цо яхаш дола хӀама хьадар, из да-кх из Элча дукха везар. Цо яхаш дола хӀама из хьадар. Цо хьаоалаш, шийна хьахеза долаш дола хӀама, са Элча ва-кх ер яхар. Со дийна мел волча хана из хӀама лорадергда-кх аз аьнна, иштта ший дег чу хьо дӀачӀоагӀдеш. ХӀаьта дуккха хьадисашкахьа, дуккха хьадисашкахьа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийца хьехадаь долаш дола цхьа хӀама хьоахадергдар вай, из хӀама лораде, аьнна, адар-кх вай эггара хьалха сайга оалаш. Цхьан дийнахьа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хутӀба дешар аьнна доагӀа. Иштта кхайка, хутӀба деш кхайка аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу де да ер аьнна. Асхьабаша аьлар, иштта урс хьокхаш дола ди хиннад из, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да из ди хиннад из. ТӀехьара хутӀба хиннай из. Иштта гӀурбан урс хьокхаш дола ди да ер аьнна аьлар. Хьарам, Дала хьарам даь, во хӀама хьаде хьарам даь ди да ер. Фу бутт ба ер аьнна хаттар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта Дала хьарам баь бутт ба ер. ГӀурбан бутт ба-кх из. Дала хьарам баь бутт яхар фу яхар да? МоллагӀча хана хьарам долаш дола, зулам долаш дола хӀама цу бетта къаьстта тӀехьа чӀоагӀа хьарам долаш, иштта Дала хьурмат даь бутт ба-кх из. Фу моттиг я ер аьнна хаттар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала хьарам яь моттиг, Дала еза яь моттиг я-кх ер, аьнна, аьлар асхьабаша. Макке, из хьарам хиннай-кх из. ТӀаккха кхо хӀама да-кх уж вӀашагӀкхетар: Дала деза даь ди а да, Дала хьарам даь ди а да, бутт а ба, моттиг я. Цига тӀаккха аьлар Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن أعراضكم», шун сийнаш, «وأموالكم», шун рузкъаш, «ودماءكم», шун цӀийнаш, «حرام عليكم», шоана хьарам да, «كيومكم هذا», ер ди хьарам хиларах тара, «وبلدكم هذا», ер шахьар хьарам хиларах тара, «وشهركم هذا», ер бутт хьарам хиларах тара, шун цӀийнаши, вӀаший сийнаши, рузкъаши хьарам да шоана, аьнна, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха геттара чӀоагӀа аьннад из Пайхамара, геттара чӀоагӀа. Укх чу волчо, укх чу воацачунга дӀаалалда из, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш, из дехар дергда-кх вай боккъала, вӀаший цӀий лорадар, вӀаший сий лорадар, тахан чӀоагӀа даьржад из сий лорадар, къаьстта интернета чу. Боккъала бусалба сага сийна тӀакховдара лорадала а дар-кх вай, бусалба наьха рузкъа лораде а дар-кх вай. Иштта Дала цу Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга даь долаш дола из амар, доккха амар да-кх из. Из амар лораде Дала иман, товфикъ, из Элча везар Дала лолда вайна. Ӏабдусалам, хьона укх хьавара, тха хаттарашта жоп далара Аллахӏ раьза хилва. ДӀахо иштта хьо хьавена, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахар Ӏа дувцар дех оаха хьогара. Хьамсара мехкахой, из Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, веза а, вовза а, Дала иман тохалда вай дегашка. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.